Meithrinfa Seren Fach yn sicrhau fod bob plentyn yn cael y profiadau gorau oll yn y meithrinfa. Mae'r staff i gyd yn gyfeillgar, yn broffesiynol ac yn dangos cariad at bob plentyn sydd yn ei gofal. Mae'r meithrinfa yn meithrin perthynas agos gyda'r plant a'i teuluoedd, gan gynnal gweithgareddau cymdeithasol hwyliog yn ystod y flwyddyn, megis helfa drysor neu barbeciw, mwyn i'r teuluoedd ddod i adnabod ei gilydd. Yn ddiweddar, mae'r feithrinfa wedi dechrau defnyddio app Class Dojo mwyn lleihau'r defnydd o bapur a wneir i gofnodi gweithgareddau dyddiol bob plentyn. Enghraifft, beth mae wedi ei fwyta, faint o gwsg mae wedi ei gael, a lluniau difyr o'r plentyn yn mwynhau'r gweithgareddau. Mae hyn yn galluogi rhieni i fod yn rhan o fywyd y plentyn tra i fod yn y feithrinfa, yn ogystal â gweld y sgiliau newydd mae'r plentyn wedi ddatblygu. Mae ardal tu allan wych gan y feithrinfa gyda digon o le i gael ymarfer corff a rhedeg o gwmpas. Mae llu o adnoddau y tu allan sy'n cynnwys cegin fwd, cornel offerynnau, garej a thrac rasio, ffram ddringo a thŷ bach twt. Yn ddiweddar, mae'r feithrinfa wedi dechrau benthyg bag ymarfer corff sy'n cynnwys peli, sachau ffa ac yn y blaen, i'r plant fynd â nhw adre i'w defnyddio. Mae rhai teuluoedd yn cael ei deffro am 6 y bore gan fod eu plant eisiau iddyn nhw wneud ymarfer corff enw nhw. I gloi, dyma ddyfyniad gan un o'r rhieni. Mae bob un o'm 4 plentyn wedi mynychu meithrinfa Seren Fach a thrwy gydol y blynyddoedd rwyf wedi cael gwasanaeth ffantastig sydd wedi rhoi tawelwch meddwl i mi wrth i mi ddychwelyd i gwaith ar ôl bob cyfnod mamolaeth. Mi fydd hi'n ddiwrnod trist pan fydd yn plant yn rhy hen i fynychu. Llongyfarchiadau i feithrinfa ddydd Seren Fach.